Tini ni o jaga ni adibasi ni tin khalai jinai o jaga miya horo sokbai ma to mar khe late wngkha. Horni 7:30 rok wngkha. Tabuk lam rwlai sinai nok phaising. Bye bye jotono. Wngkha lai sinai. Tabuk nok phaising chwngbo lam rwlai sinai. Bye bye brother. Tola sube nai. Tai koita jan sokgwi se miya, miya phuru to lerkha phaimani. Ma 7:30 rok sokbaikha horo se. Abo adibasi, abo wngkha adibasi para no hinmano. Adibasi para. Hand gloves. Nogo phiyok lainani se swkang o Kanchanpur market o kisa habwi salaina bagwi tini kha bazar din. Aboni bagwi kisa bwthak laijak o jaga o market o tom manthok nai lai kheno thangwi. Thangphuru to just phunugwi simi thangkio bisingo hapjak liya tini taise bazar din wngjak habwi nai lai manai tamo. Manwi rok manthok o market o. Yang tamo khe Damsora rokni kotor bo manwi rok subai nai ma tongo. Thangwi nai gana ta. Abono kisa dam lengnai. Hatai rok manthogo Kanchanpur ni bazar o, hatai hai khe phalo. Tei yang ni shop rok nai naidi, dokan rok bahai. Obo wngkha market, oro bising ni market o, city ni bisingo market tongmani. Kwbangma yang chikon chikon khotol khotol tongo kwbangma. Kotorma no market o. Hayung bwskango le wngkha yang pura polythene polythene pura yang, yang ri rok phalo. Ri phalo yango. Ta manthoknai khe rok. Chajaknai rok se. Muri hai khe salo. Belai bai kutung kutung bahai no. Wai bai khe phalwi tonglai khe de. Wai, wai. Yang ni dokan rwmani style. Ha? Waising saban hai khe phal tonglai khe. Naisik oro wngkorok manthogo. Dokan naibaidi belai kheno o jaga no side nogo dokan tanglai nalaijak khuluklaijak hai kheno dokan naidi o Kanchanpur ni dokan do. Kre manwi se nukya ble yang khe mairum phalmani dokan rok tongo. Mairum manthogo kwbangma kotor kotor mairum rok o yango phai pai phai mano. Yang juta tongo tei kwrwi yango. Dokan rok oro manthogo. Dokan rok. Oro naidi Burmese oro manwi paijak khe. Naidi tamo manwi paijak. O jaga tongo ta. Dokan khuluk bai le kho, onek dokan phaina baki tongkho, tak chwng phuaisi sokpaijak bwla bagwi. Sokpai laijak o jaga o, kaisa. Iko rignai tongo o jaga o. Rignai rok manthogo o jaga, bodam ba sokpai bai. Siya bole. Iri kaham kaham tongo. Akani. Akani sobo kaham no. Akani sobo ri no kaham kaham tongo, belai khe manthogo, pai phai mano. Sikla dokan o. Ha, do, do, thoida do. 5 taka bo. ওটা। ওটা। ছয়টা, ছয়টা না রে? ছয়টা হয়েছে না তো, পাঁচটা 25 টাকা আছে নি বাংলা? দাঁড়া, দাঁড়া, আরেকটা নিব তো। Wait. Kaham no bana de. In Kanchanpur, taking that supari. Wait. 5 taka bo pasta najak tabuk 5 taka soita nasinai 30 taka ni. Dam kwlai no kusu oro. Singjak ma bwswk hailiya, tamo o jaga Kanchanpur o dam kwlai no, tabuk chwng o jaga o pai khe thangsinai. A few inches later. Homa lenglai ma bwthak laijak kha, second dui bar bwthak laikha, puila to Monu o, Monu o bwthagwi mairok chalaikha. Tabuk second Ambasani middle o, Ambasa Telemar thangmani middle o bwthak laijak kha. Ayang o kisa ikoro bazar o aswk wngkha jaga khe bwthak kha, jotono bwthak laijak. Brake na laijak, bisma to sasukha no mar khe, o ma. Aswk sailak kwrwi yang o. Dasani kisa borok pai tongo, tamjani bagwi chwng pai tongo. Omo paitokha, phantok kwcham paitokha, hukni phantok wngnai obo wngkha, hukni phantok rok manthok oro. Potre pot mairum rok manthogo, mairum bolte hukni mairum rok ta. Mamni rok jang ka saimanya ta. Ma thalai rwgani next stop Bordonogoi no. Tabuk oro eko phaibai khe ang thalai rwnai. Non stop pura bisma sasukha le. O finally sok pailaikha Champaknagar o. Obo wngkha last oro no bwthak hinai. Tarpore direct nogo thanglaibai khinai. Obo last stop. Yang sing yang sok pai drop kumote. Tabuk chwng twi nwngana. Twi nwngwi. Motamoti khe rest khai khlaibrwnai. Tai tini ni mane o journey tini no o jaga no pailai sinai. Norok bai malai phinai tei khe kwtal omo hai kheno monthly bo. Kwtal hwnkhe norok lengsoka subscribe rok khai rwbai di tei like rok khai rwbai. Bye bye, take care.